Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Wa subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil hakim. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an maghfuran wa marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wahdina wa wafiqna li ta'atik wansurna 'alal qaumiz zalimin wa adkhilnal jannata ma'as sabiqin. Ya alim alimna wa ya khabir akhbirna bihaqqi qaulika nabba'ani al alimul khabir wa bi barakati basyirin nadir. Para alim ulama, para habaib, para asatid wal asatidah dan para tullabah sekalian, Bapak Ibu keluarga Barataan Jamaah pengajian malam Kamis yang mudah-mudahan kita selalu dirahmati, diberkahi, diridai dan diampuni serta dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Meneruskan pembacaan kitab kita qala muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. As-sabi ad-du'a'u 'alal khalqi. Iyalah. Di atasnya. Saja. As-sabi yang ketujuh. Kalau semalam yang keenam yaitu kita jangan malaknat orang lah. Wa idza la'anta ahadan min khalqillahi ta'ala, sambungan semalam. Dan apabila engkau laknat seseorang min khalqillahi ta'ala, dari makhluk Allah ta'ala, tulibat bihi, maka dituntut dengannya itu wala tazumanna, dan janganlah engkau cela syai'an mimma khalaqallahu ta'ala. Tulibat bih. Jadi kalau kita melaknat orang, maka kata-kata laknat kita lawan orang tu nanti dituntut. Maksudnya apabila orang nang kita laknat itu kada berhak inya untuk dilaknat, maka ucapan kita itu akan dituntut, diperkarakan kaina di hari kiamat. Wala tazumanna syai'an mimma khalaqallahu ta'ala, dan janganlah engkau cela sedikit pun daripada apa yang diciptakan oleh Allah ta'ala. Jadi apa saja yang diciptakan Allah jangan dibajah-bajah, jangan dihina-hina, apalagi sampai dilaknat. Itu. Faqad kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka sungguhnya adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam la yazummut ta'amar radi, beliau tidak mencela makanan yang radi. Radi itu yang makanan yang jelek, makanan yang basi, atau makanan yang udah ubah baunya. Qat, sama sekali. Jadi Nabi kada biasa membajah makanan nang kaya apakah bentuknya, nang kaya apakah rasanya, nang kaya apakah baunya. Itu Rasulullah. Balkana izastaha, bahkan adalah Nabi apabila beliau ingin, apabila ingin hendak hidin istaha, hendak akan makanan itu, izastaha syai'an, apabila beliau menghendaki sesuatu, akalahu, dimakan oleh hidin. Wa illa, dan amun kada, tarakahu, ditinggalkan oleh beliau. Nah itulah, kita dimasakakan mama, abah di rumah, nang nyamankah, kadakah? Bila nyaman hendak kita makan, bila kada hendak
kada usah dimakan, jangan dibajah, jangan dicela. Wih, makanan apa nih? Nasi kayak ini, jangan. Makanan apa wak karing terus, jangan. Iwak karing, itulah untung ada iwak karing, ya kah? Kadang bisa mencela, membajah. Itu sama kul yabis, iwak karing. Itu jangan. Pokoknya makan aja. Bila kada makan juga lagi nih, disurungi oleh mama, oleh abah, oleh acil, disurungi ada yang kata makan lagi, laparakan hulu parut. Nyamun kelaparan, betukin diuntalnya. Iya kah? Jangan mencela apapun binatang, jangan dicela. Kalau pian bisi ayam benu disaung-saung kalah disariki, sudah kepalanya bangkak disariki ya pulang. Lah jangan. Kawan, jangan dicela apapun, jangan dicela baju, upiah lancung kayak ini, jangan. Kenapa enggak seseorang ada menapas juga lah? Nah ini adalah didikan Nabi SAW. Jangan bisi muntung kita ketujuh mencela, jangan kita bisi muntung ketujuh membajah. Nah ini habis. Asabi nang ketujuh, kita jaga muntung kita dari maksiat nang ketujuh. Maksiat muntung ad-du'a'u alal khalqi, mendoakan mudarat atas makhluk. Alaknya tu alat lid darar, mendoakan bahaya, mendoakan kada baik, mendoakan mudarat lawan orang, lawan makhluk. Itu fahfaz lisanaka anid du'a ala ahadim min khalqillahi ta'ala. Jaga lisanmu daripada mendoakan atas seorang dari makhluk Allah Ta'ala. Wa in zalamaka, dan sekalipun dia menzalim engkau. Nah ini Imam Ghazali melajari kita bisi muntung. Jaga muntung kita, jangan mendoakan nang kada baik lawan orang, sekalipun orang itu menzalimi kita, sekalipun orang itu menyakitkan kita, jangan didoakan inya nang kada baik. Inya doa orang nang karena zalim nih manjing benar, tola manjing pak, kabul, mustajab. Maka Nabi mengatakan ittaqi doa al mazlum, takuti doa orang nang kana zalim, sekalipun inya orang kafir, sekalipun inya kada muslim, jangan juga. Karena bila dizalimi, istilah zalim menzalimi ini kan itu bila bija berdoa dikabulkan, maka takutilah doa orang nang terzalimi. Fakil amrahu ilallah, maka serahkanlah amrahu urusannya ilallahi ta'ala, kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kil itulah wakala yakilu wakil, dan serahkan amrahu urusannya kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Fafil hadis, dan di dalam hadis sallallahu alaihi wasallam, annal mazluma la yad'u ala zalimihi, sesungguhnya orang nang kana zalim, sungguh dia berdoa atas orang yang menzaliminya, hatta yukafiuhu, kecuali akan dikabulkan oleh Allah. Itu kecuali dibalas oleh Allah. Apakah? Itulah kita menyakiti hati orang. Orang yang disakiti hati itu hati-hatinya berdoa, bisa sakit hati juga kita. Lah ini jangan kata-kata ini bila sudah keluar dimuntung ngalih benar. Ada kalau Nabi waktu Isra Mi'raj, waktu Nabi Isra Mi'raj ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat summa ata ala
aja hajarin, Nabi melihat ada sebungkah batu. Batu tadi beluang, luangnya halus. Dari lubang batu tadi keluar saurun azimun, keluar sapi gonal benar. Kayak apa bunyi sapi kayak Pak? Oi, bunyi sapi kayak apa? Oh, bunyi sapi itu bunyi ayam, bunyi sapi. Oh, sapinya kelas berat itu. Ada batu tadi beluang, keluar saurun azimun, sapi gonal, banting gonal. Imbah keluar sapi tadi, ini lubangnya halus. Keluar sapi tadi, dari lubang yang halus hendak masuk pulang ke lubang tadi. Kada kawal lagi. Ujar Rasulullah, ya Jibril, ini apa nih Jibril? Nah ini ujar malaikat Jibril, ibarat umpama orang mengeluarkan kata-kata yang besar, dan inya hendak menarik ucapannya, kada kawal lagi. Inya sudah tahu ucapakan. Caka di kampung nih berucap galuh sekampungan. Sakit hati ke orang, napakah? Kada kawal lagi ditarik ucapannya tadi. Nah maka kita dijaga muntung kita sama doa tuh udah kita Allahumma itu diterima sudah. Maka kita berdoa jangan nang kada baik. Sekalipun orang itu kada baik lawan kita, berdiam aja dah, ariti jangan berdoa. Tapi kalau orang dikasihi Allahnya kada berdoa, ya berdoa nang baik, cuman ada nama ambilakan hati. Hadamnya mengambilakan hati ridai. Nah bahaya itu. Itulah ada orang bahadam. Ada siapa lagi? Malaikat mengambilakan hati. Nah ini. Orang al-wali Allah Subhanahu wa taala menyakiti din, beliau kada membalas, cuman napa diserahkan urusannya kepada Allah. Itu hendak kayak apakah? Nah keluarga yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di dalam hadis orang nang kana zalim itu bila berdoa kemudaratan atas orang yang menzaliminya, maka Allah Subhanahu wa taala akan membalas kezalimannya itu. Summa yabqal zalim fadlun indahu yutalibuhu bihi yaumal qiyamah. Jadi bila si zalim nang dizalim ini mendoakan lawan orang yang menzalimi, itu akan dibalas oleh Allah. Tetapi bila berlebihan doanya tadi, kayak apa berlebihan? Turun di masjid sekalinya hilang sandal. Nang sandal ni hilang 2 kali hujan, Ustaz Asad tadi dia berjahit. Hilang. Nah hilang sandalku, memberi merbanar. Mudahan nang mencuntan ni teranjah satum. Pas kabul doanya, teranjah satum mati. Gara-gara mencuntan sandal. Sandalnya 2 kali udah berjahit liai. Mati. Di hari kiamat itu dikabulkan oleh Allah. Cuman ditimbang sebesar apa tuh sandal itu nang patut balasannya, ada lebihannya, maka nanti dia menuntut kepada nang mendoaan berlebihan. Oh makawan terlalu benar, sandal ikam bujur tiger tapi udah 2 kali berjahit, maka ikam mendoakan aku mati di jasatum. Berlebihan, maka lebihannya aku tuntut ujiannya di hari kiamat. Jika kita kada mendoakan nang kada baik, kebaikan bagi kita, tapi berdoa nang kada bagus, maka doanya tadi berlebihan, lebihannya itu akan dituntut nanti. Nah itu dituntut. Itulah habis. Wa tawwala ba'dun nas lisanahu alal wa tawwala ba'dun nas lisanahu alal hajjaj. Panjang lebar sebahagian manusia akan lisannya membicarakan raja Hajjaj. Hajjaj itu ngaran raja, ngarannya Hajjaj bin Yusuf. Hajjaj bin Yusuf itu daripada seorang gubernur, seorang menteri pertahanan. Hajjaj bin Yusuf As-Sakif ini asalnya dari Bani Sakif. Bani Sakif ini yaitu di wilayah Taif. Hajjaj ini orangnya mulai kekanakan tegas. Abahnya seorang pengajar Al-Quran, sehingga Hajjaj ini hafal 30 juz Al-Quran. Dan Hajjaj ini
ia ulangi hafal-hafalannya sampai kepada Abdullah bin Abbas. Karena Abdullah bin Abbas ini punya kubur makam Hidin di kota Taib. Ganal-ganal Hidin ini tegas lah. Singkat cerita, beliau ini lalu diangkat menjadi seorang menteri pertahanan sampai bahkan jadi gubernur Irak ketika itu. Tapi orangnya kejam, tapi orangnya beringas. Bila ada masih lawan Hidin, timpas Jadin, timpas gitu aja. Kalau nang bertatawaran lagi, pokoknya Jadin kita perang. Ada nang ada hakon, langsung aja bunuh Hidin. Ini Hajjaj. Dan beliau Hajjaj ini tapinya kada suka dengan Ahlul Bait. Hajjaj kada suka Ahlul Bait. Bahkan Hajjaj ketika itu menumpas ada khalifah, ada gubernur lanang kada hakun tunduk waktu itu kepada Bani Umayyah. Lalu dikirimlah Hajjaj nih sampai Hidin menaklukkan kota Hijaz ini Makkah Madinah, itu menimbaki sampai Ka'bah turungkang. Itu kelewatan lah Hajjaj nih. Pokoknya kejahatan Hajjaj ini banyak benar, sehingga orang banyak membicarakan keburukan Hajjaj. Artinya itu pun jangan juga kita terlalu membicarakan keburukan orang lah, sebab itu Allah Ta'ala kena nang tugasnya membalas. Di balik itu Hajjaj ini punya jasa juga. Di antaranya beliau mengembangkan kekuasaan Islam ini, dan beliau mendamaikan gejolak di Irak sampai diangkat jadi gubernur Irak. Nah, tapi karena banyak jiwa waktu itu hampir ribuan mati karenanya, itulah Hajjaj ini suka melambatkan sholat. Kalau Hidin ini jadi khutbah, jadi khutbah Jumat, itu orang kadang waninya bergerak. Jadi ini naik khutbah Hajjaj labaram sampai asar hanya pembayangan. Jadi mulai tengah hari Ustaz Sauki sampai asar, alhamdulillah. Wah, orangnya hafal Quran, tong. Orangnya ketujuh lawan orang hafal Quran sampai asar, sehingga ulama ada yang menegur, pian ini terlalu panjang khutbah sampai keluar waktu salat, bunuh jadi. Nah, itulah dua nih orang bagus juga kayak ini aja lah, biar kada kawan bunuh. Itu Allah apa ini. Jadi tapi pada akhirnya ini Hajjaj ini matinya tragis. Waktu itu ada ulama nang menegur Hidin karena beliau ini panjang bicara, banyak pandir, ditegur oleh ulama ini. Ditegur oleh ulama ini, Hidin marah, dibunuh. Sekalinya apa yang terjadi? Imbang membunuh nih seorang ulama yang benar takut kepada Allah, sehingga dia kada takut lawan Hajjaj. Karena Hajjaj ini terlalu banyak bicara sampai sembahyang Jumat terlewat asar lah, maka dibunuh. Maka darah ulama tadi kada mau kering sampai membasahi pakaian Hajjaj, sampai mengalir ke bawah keguringan Hajjaj, sehingga imbah itu Hajjaj kada kakaruan lagi guring, kada nyaman lagi, takutan, sampai setahun mati si Hajjaj tadi. Hanya orang kada bagus. Artinya nih lah, nang di sini dimaksud terlalu panjang lebar membicarakan keburukan Hajjaj itu pun itu faqala ba'dus salaf, berkata sebagian ulama dahulu, innallaha la yantaqimu lil Hajjaj mimman ta'arrada lahu bilisanih. Allah Subhanahu wa taala sudah mendirikan bagi Hajjaj balasannya daripada apa yang ditolak baginya oleh lisan-lisannya. Akibat pemandirannya itu sudah ada dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Kama yantaqimu minal Hajjaj liman zalamahu, sebagaimana dibalas atau didirikan hukuman daripada Hajjaj bagi orang nang zalamahu menzalimnya. Itu artinya Hajjaj itu keburukannya, kejahatannya ia lakukan,
kaina dibalas oleh Allah kejahatannya itu. Tapi kalau orang membicarakan ya kalau keburukan seseorang, maka keburukannya itu juga kaina dituntut oleh hajas. Ikam jajah hajas aku kan ada berbuat buruk lawan ikam. Napa ikam apa kana sakuya-kuya aku. Nah, itulah. Dan kita menyambat untuk ibrah itu, untuk pelajaran. Nah ini. Jadi kita jaga muntung kita ini. Jadi nang ketujuh kita jaga muntung kita ini daripada berdoa nang kada bagus atau terlalu panjang membicarakan aib orang atau sekalipun itu sudah sudah wantar, sudah terkenal akan kejahatannya. Nah, keluarga yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita jagalah muntung kita. Yang pertama yang semalam yang kelima daripada melaknat, yang ketujuh daripada berdoa nang kada baik kepada makhluk Allah Subhanahu wa taala. Siapapun apapun jangan kita muntung mendoakan nang kada baik. Lamun kada kawa kada jua ya kalau mendoakannya tuh ujar bila itu kebaikan baginya. Artinya doakan mudahan banyalah hartanya itu habis bila itu jadi kebaikan lawan inya. Itu dengan harta orang tu zalim umpamanya lah dan lain sebagainya. Jadi kita jaga muntung kita ini dan jangan kita sampai menyakiti orang, baik hati orang, jasmani orang jangan disakiti, karena itu akibatnya lawan kita juga kaina tabulik. Kalau sakit orang karena kita sakit juga. Wallahu a'lam bisawab. Ingat situ hululah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita pemeliharaan atas muntung kita ini. Sebab satu kalimat yang terucap di mulut ini itu bisa menjadi syurga, itu bisa menjadi neraka. Maksudnya bisa itu berakibat syurga, bisa pula berakibat nanti siksa. Na'udzubillahi min Asamin nang kedelapan mizah was-sukhriyah, yaitu nanti adalah bergaya serta mahulut-hulut atau mengolok-olok. Wallahu a'lam bissawab. Ya Rabbi bil Mustafa balligh waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. تقبل الله